Fàilte oirbh gu prògram 29, welcome to programme 29. An-diugh, tha mi air ais ann an Glaschu, agus bidh sinn a' bruidhinn mu bhiadh. Today, I'm back in Glasgow, and we're going to be talking about food. I'll be going to the Crannog restaurant, where I'll be joining Niall Aonghas MacLeòid, and we'll be preparing some food. We're also going to be doing some shopping. So, if you want to ask someone if they're hungry, you say, "A bheil an t-acras oirbh?" Are you hungry? A bheil an t-acras oirbh? A bheil an t-acras oirbh? Tha, tha gu dearbh. Ceart gu leòr. Faodaidh sinn biadh fhaighinn an seo. Bidh am biadh deiseil ann am mionaid. Glè mhath. Dè bha thu a' dèanamh an-diugh? Cha robh mòran. A bheil an t-acras ort? Tha. Tha biadh an seo, nach eil? Tha, ach tha mi sgìth. Am faod sinn suidhe airson mionaid? Faodaidh. A bheil an t-acras ort? Tha, tha an t-acras orm. A bheil thu ag iarraidh briosgaid? Tha, tapadh leat. Seo ma-thà. A bheil an t-acras ort? Are you hungry? A bheil an t-acras ort? And the politer plural form, a bheil an t-acras oirbh? A bheil an t-acras oirbh? Sin Niall Aonghas. A bheil an t-acras oirbh? Are you hungry? And the answer was, tha, tha an t-acras orm. Yes, I'm hungry. Tha, tha an t-acras orm. Èistibh a-rithist. A bheil an t-acras ort? Tha, tha an t-acras orm. A bheil thu ag iarraidh briosgaid? Tha, tapadh leat. Seo ma-thà. A bheil an t-acras oirbh? Tha, tha gu dearbh. Ceart gu leòr. A bheil gu leòr agad? Chan eil mi cinnteach. Fuirich mionaid. Buntàta, piobaran, tomàtothan, peasraichean, leiteasan, curran agus saoghar craoibh. Glè mhath. In these next scenes, look out for the phrase tha am pathadh orm. I'm thirsty. Tha am pathadh orm. Seo, a ghràidh, a bheil am pathadh ort? Ò, tha gu dearbh. Tapadh leat. Mòran taing. Halò, Ellen. Dè do chor? Cor math. Dè do chor fhèin? Och, chan eil adhbhar a bhith a' gearan. A bheil thu ag iarraidh Coke? Tha, mas e ur toil e. Dà Choke. Beag no mòr? A bheil am pathadh ort? Tha. Mòr, mas e do thoil e. Dà Choke mhòr. A Mhàiri, a bheil sibh ag iarraidh deoch? B' àill leam. A bheil sibh ag iarraidh cupa tì no cofaidh? Och, chan eil mi ag iarraidh càil an-dràsta. Uill, tha mise, tha am pathadh orm, tha mi ag iarraidh cupa tì. Glè mhath. Tha am pathadh orm. I'm thirsty. Tha am pathadh orm. A bheil am pathadh ort? Are you thirsty? A bheil am pathadh ort? In that last scene, the word teatha was used for tea instead of tì. Teatha. It's the form that's most commonly used in Lewis. Seo e a-rithist. Tiugainn. Càit a bheil sinn a' dol? Tha sinn a-nis ag iarraidh iasg. Glè mhath. A bheil sibh ag iarraidh cupa tì no cofaidh? Och, chan eil mi ag iarraidh càil an-dràsta. Uill, tha mise, tha am pathadh orm, Tha mi ag iarraidh cupa tì. Seo, a ghràidh, a bheil am pathadh ort? Ò, tha, gu dearbh. Tapadh leat. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson dè ghabhas tu? What will you have? Dè ghabhas tu? A bheil an t-acras ort, a ghràidh? Tha. Tha an t-acras orm. Agus tha am pathadh orm cuideachd. Am faod mi briosgaid bheag fhaighinn? No cupa tì beag? Chan fhaod, Iain. Tha fhios agad. Ah, Bill! Tapadh leat airson tighinn. Ciamar a bha Lunnainn? Och, Lunnainn. Ciamar a tha Iain, eh? Ciamar a tha thu uile? Seo, tha mise ag iarraidh curry. Trobhad. Dè ghabhas tu? Uill, a bheil thu ag iarraidh steak? Iasg? A bheil curry aca? Èist fhèin ris, chan eil. Dè ghabhas tu? Or dè ghabhas tu? What will you have? Dè ghabhas tu? Tha iad a' coimhead math, nach eil? Tha. An toil leat iasg, Rhoda? Ò, 's toil, gu dearbh. Is math sin, tha sinn a' dol a ghabhail iasg an-diugh. Glè mhath. Iasg. Fish. Iasg. And steak. Steak was also mentioned in that last scene. Seo iad a-rithist. Dè ghabhas tu? Uill, a bheil thu ag iarraidh steak? Iasg? A bheil curry aca? Èist fhèin ris, chan eil. Seadh, ma-thà, a Nèill, dè ghabhas tu? Gabhaidh mi sgeid. Sgeid? Seadh, sgeid agus gabhaidh mi feasgan. Feasgain. Cha toil leam feasgain. Agus gabhaidh mi breac cuideachd. Breac. 'S toil leam breac. Gabhaidh mi. I'll have. Gabhaidh mi. Èistibh an-dràsta airson gabhaidh mi. Dè ghabhas tu ri òl? Gabhaidh mi glainne uisge, mas e do thoil e. Glainne uisge? Seadh, tha am pathadh orm. A bheil thu ag iarraidh tì? Ò, tha, tapadh leat. Dè ghabhas tu? Ceapaire càise no ceapaire hama? Gabhaidh mi ceapaire càise, mas e do thoil e. Sin thu. Tapadh leat. Gabhaidh mi ceapaire càise. I'll have a cheese sandwich. Gabhaidh mi ceapaire càise. Gabhaidh mi ceapaire hama. I'll have a ham sandwich. Gabhaidh mi ceapaire hama. A bheil sibh deiseil? Tha. Anna, dè ghabhas tu? Gabhaidh mi am bradan. Am bradan? A Chaluim? Gabhaidh mise cearc, mas e ur toil e. A' chearc. Glè mhath. Agus a Mhairead? Gabhaidh mise an steak, mas e ur toil e. Agus gabhaidh mi fhìn sin cuideachd. Sin aon bhradan, aon chearc agus dà steak. Tha, tapadh leibh. In that last scene, the daughter ordered am bradan, the salmon, am bradan, and the son ordered a' chearc, the chicken, a' chearc. Seo iad a-rithist. Anna, dè ghabhas tu? Gabhaidh mi am bradan. Am bradan? A Chaluim? Gabhaidh mise a' chearc, mas e ur toil e. A' chearc. Glè mhath. Agus a Mhairead? Gabhaidh mise an steak, mas e ur toil e. Agus gabhaidh mi fhìn sin cuideachd. A bheil thu ag iarraidh tì, Ed? Ò, tha, tapadh leat. Dè ghabhas tu, ceapaire càise no ceapaire hama? Gabhaidh mi ceapaire càise, mas e do thoil e. To ask if someone would like something, you would say, "Am bu toil leibh?" Would you like, whatever it is. Am bu toil leibh? Here's a group of people being asked if they like certain vegetables. Am bu toil leibh buntàta? Bu toil. Sin gu leòr, tapadh leibh. Am bu toil leibh currain? Bu toil. Am bu toil leibh pàislichean? Bu toil, tapadh leibh. Hello. Am bu toil leibh buntàta? Bu toil. Pàislichean? Beagan. Am bu toil leibh currain? Cha bu toil, tapadh leibh. Am bu toil leibh buntàta? Cha bu toil. Am bu toil leibh pàislichean? Bu toil. Currain? Beagan, mas e ur toil e. Am bu toil leibh peasraichean? Would you like some peas? Am bu toil leibh peasraichean? Bu toil. Yes, I would. Bu toil. Cha bu toil. No, I wouldn't. Cha bu toil. Bu toil, yes, or yes, I would like, and cha bu toil, no, or no, I wouldn't like. Listen again, and then we'll have a round-up of some common types of food. Bu toil leam sin. Am bu toil leibh buntàta? Bu toil. Pàislichean? Beagan. Am bu toil leibh currain? Cha bu toil, tapadh leibh. Brot. Soup. Brot. Feòil. Meat. Feòil. Glasraich. Vegetables. Glasraich. Measan. Fruit. Measan. Aran. Bread. Aran. Càise. Cheese. Càise. Ìm. Butter. Ìm. Brot an latha an-diugh. Soup of the day. Brot an latha an-diugh. And to ask someone what they want to drink, you would say, Dè tha sibh ag iarraidh ri òl? What do you want to drink? Dè tha sibh ag iarraidh ri òl? Glè mhath. Tapadh leat, a ghràidh. Agus dè tha sibh ag iarraidh ri òl? Gabhaidh sinn tì, mas e do thoil e. Gabhaidh mise cofaidh an-diugh, a Bheathag. Tha mi duilich, aon tì agus aon chofaidh. Tapadh leibh. Dè ghabhas sibh? Am brot agus a' chearc, mas e ur toil e. Gabhaidh mise am brot agus an steak. A bheil sibh ag iarraidh càil ri òl? Tha, mas e ur toil e. Gabhaidh mi gloine fìon. Agus gabhaidh mise gloine fìon cuideachd. Geal no dearg? Geal agus... Dearg. Tha mise a' gabhail steak. Glè mhath. Dè tha thu ag iarraidh ri òl? Ò, chan eil fhios agam. Dè th' agaibh? Tha sùgh orains againn, no uisge, no fìon. Ò, agus tha sùgh ubhal ann cuideachd. Gabhaidh mi sùgh ubhail, mas e do thoil e. Tha mi a' dràibheadh. Seo ma-thà. Dè tha thu fhèin ag iarraidh ri òl? Gabhaidh mi glainne fìon, mas e do thoil e. Dè tha thu ag iarraidh ri òl? What do you want to drink? Dè tha thu ag iarraidh ri òl? In that last scene, the woman also offered sùgh ubhail, apple juice. Sùgh ubhail. Seo e a-rithist. Tha sùgh orains againn, no uisge, no fìon. Ò, agus tha sùgh ubhal ann cuideachd. Gabhaidh mi sùgh ubhail, mas e do thoil e. Tha mi a' dràibheadh. Seo ma-thà. Agus dè tha sibh ag iarraidh ri òl? Gabhaidh sinn tì, mas e do thoil e. Gabhaidh mise cofaidh an-diugh, a Bheathag. Dè a-nis? Tha mi a' dol a dhèanamh crannachan an-dràsta. Am faod mi fhìn an crannachan a dhèanamh? Faodaidh gu dearbh. Glè mhath. Meanwhile, to ask for a table, you would say, "Am faigh mi bòrd?" Can I get or can I have a table? Am faigh mi bòrd? Èistibh an-dràsta airson am faigh mi bòrd. Feasgar math. Feasgar math. Am faigh sinn bòrd airson dithis? Bòrd airson dithis. Cuin? An-dràsta. Gheibh gu dearbh. Thall an sin. Tapadh leibh. Hello? Feasgar math, Taigh-òsta Moathouse. Feasgar math. Feumaidh mi bòrd aig 8 uairean. Uairean? Sure. Gheibh. Dè an t-ainm a th' oirbh? NicLeòid. NicLeòid. Cia mheud? Triùir. Sin glè mhath. Tapadh leibh. Halò, latha math. Latha math. Am faigh sinn bòrd an-dràsta? Airson triùir? Seadh. Gheibh gu dearbh. Thalaibh a-steach. Am faigh sinn bòrd? Can we get a table? Am faigh sinn bòrd? Am faigh mi bòrd? Can I get a table? And the answer was, gheibh. Yes, or yes, you can get. Gheibh. Seo e a-rithist. Halò, latha math. Latha math. Am faigh sinn bòrd an-dràsta? Airson triùir? Seadh. Gheibh gu dearbh. Feasgar math. Feasgar math. Am faigh sinn bòrd airson dithis? Bòrd airson dithis. Cuin? An-dràsta. Gheibh gu dearbh. Thall an sin. Am faigh mi an t-uisge-beatha? Gheibh. Tapadh leat. Am faigh mi an t-uisge-beatha? Can I have the whisky? And the answer, gheibh, yes, you can have. To say no, you would say, chan fhaigh. Chan fhaigh. Èistibh airson chan fhaigh ann an Aig an Taigh an-dràsta. Ò, lift, a Mhary Anna. Tapadh leat, a Bhill, chan eil an càr agam a-nochd. Oidhche mhath, a ghràidh. A bheil thu ag iarraidh càil? Tha. Tha mi ag iarraidh steak. Agus buntàta. Agus currain. Agus peasraichean. Agus sherry trifle. Agus cupa cofaidh. Ò, èist. Oidhche mhath, a ghràidh. Oidhche mhath, Iain. Iain bochd. Am bu toil leat cofaidh, a Bhean-Ailein, no glainne fìon? Och, tha e ro anmoch, a Bhill. Uill, okay, bu toil leam glainne fìon. Uill, tha e ro anmoch airson cofaidh, nach eil? Am faigh sinn bòrd airson dithis, mas e do thoil e? Julie! Màiri Anna! Ciamar a tha Iain bochd a-nochd? Och, chan eil dona, Iain bochd. Ò, tha mi duilich. Seo Bill. Bill Coates. Bill, seo Julie. Feasgar math dhuibh. Feasgar math, a Bhill. Agus seo mo bhràthair, Seumas. Hi. Siuthadaibh, suidhibh sìos. Am faod sinn? Ò, tapadh leibh. Tuilleadh fìon? Gheibh mise tuilleadh fìon. Chan fhaigh, a Mhàiri Anna. Tha sinn ag iarraidh champagne. Chan fhaigh. No, or no, you cannot get. Chan fhaigh. Tha e ro anmoch. It's too late. Ro anmoch. The word tuilleadh was also used. Tuilleadh fìon, more wine. Tuilleadh fìon. Ceart gu leòr. Èistibh a-rithist. Tha e ro anmoch, a Bhill. Uill, okay, bu toil leam glainne fìon. Uill, tha e ro anmoch airson cofaidh, nach eil? Tuilleadh fìon? Gheibh mise tuilleadh fìon. Chan fhaigh, a Mhàiri Anna. Tha sinn ag iarraidh champagne. Slàinte mhath, Julie. Slàinte mhath, a Sheumais. Slàinte mhath, a Mhàiri Anna. Agus slàinte mhath, Iain. Iain bochd. A bheil thu ag iarraidh tuilleadh fìon? Tha, beagan. Ò, sin gu leòr, tapadh leat. Dè tha ceàrr ort? Chan eil càil. Tha mi sgìth. An robh thu trang aig an oifis an-diugh? Bha. Bha siud blasta. That was tasty. Uill, sin e airson a' phrògraim seo. An ath thuras bidh mi ann an Ìle. Next time I'll be in Islay and we'll be discussing things you have to do. Until then, slàinte, mar sin leibh an-dràsta. In this programme, we introduce you to: A bheil an t-acras oirbh? A bheil an t-acras oirbh? Tha am pathadh orm. Tha am pathadh orm. Dè ghabhas tu? Dè ghabhas tu? Gabhaidh mi. Gabhaidh mi. Gheibh. Gheibh. Chan fhaigh. Chan fhaigh.